Yogi's Banana Beach , täna on siis 9. september , kell on 7:50 hommikul . Mina ärkasin mingi 8:30 umbes ülesse , sellepärast et täna hommikul mulle tuli klient , kellele ma tean Meikiga , et see on mu kursaõde , vaid varaklasside Kertu . Ütle tšau . me hakkame kohe meiki tegema talle , sest Kertu läheb täna pulma , mind ei kutsutud , aga ma ei tea , kelle pulm see on . aga tean jah , Kertu üleüldse on alati niimoodi , kui sa teed kellelegi teisele meiki , sa oled ise ilma meigita . praegu me üritame selle meigi ära teha ja pärast , mis meil täna veel plaanis on , on natukene netis shopata . ma näitan teile , kuidas veidi odavamalt saab internetis shopata . ja ma arvan , ma lähen näiteks ASOS-e lehele , sellepärast et see on see , kus ma alati asju ostan , nii et ühtlasi te näete ka , kuidas ma ASOS-es shopan , sest ma olen päris palju küsimusi selle kohta saanud . ja ma tahaks leida nagu mingeid sügiseks sobivaid riideid , sest et nagu Tartus ei ole väga palju poodi , kui aus olla , meil ongi mingi H&M ja Zara ja need on ka nagu mingi teiste poodide ülejäägi , mul on selline tunne , nii et ASOS on mu põhikoht . aga jah , me teeme meigi ära , ma kindlasti näitan , kuidas see välja tuleb , välja näeb . ma pole ammu kellelegi meiki teinud . ma ei ole nagu bitch , vaid ma lihtsalt teen midagi . aga davai , me teeme selle meigi ära ja siis ma pärast näitan , kuidas see välja tuli . parem oleks , et ma hakkama saan . me nüüd lõpetasime siin meigiga , ma ei tea , kas te näete , ma pärast näitan paremini , aga ma panin talle setting spray'd ja fänni ma talle peale ei pane , ma üritan ise tuulutada . sul on juuksed kenasti märjaks saanud selle spray'ga , jah . kas sa oled juba näinud , vaata . ei , mulle väga meeldib . super . ta läheb siis pulma ja tahtis sellist nagu roosakat meiki . Full lips me ei pannud , panime ainult lipsu ja need tutikud või mis iganes need on . siis tuli see roosa meik veits . Kertu läks nüüd ära ja mu laud , mu töölaud , mu söögilaud näeb välja nüüd selline , see on üleni mu meigi asju täis , salvakaid , saiakesi ja tassi . kell on nüüd üks saamas , kell on 12:45 . ta tuli 9 paiku siia , aga me tund aega lihtsalt olime niisama sõime , hakkasime umbes 10 paiku meikima ja mul läks umbes 2,5 tundi vist selle kõigega . Nagu ma ütlesin , ma ei ole professionaal ja sellepärast mul lähebki kaua aega , sest ma ei ole harjunud teiste peal meiki tegema . nii et ma täiega võtan oma aega ja teen seda hästi aeglaselt , et ma saaks nagu võimalikult hea tulemuse . sest kuigi ma pole professionaal , ma tahan ikkagi , et see näeks välja nagu see oleks professionaali poolt tehtud , nii et jah , lihtsalt läheb veits kauem aega ja tundus , et ta oli väga rahul ja ma loodan , et on ilusam kui pruut . Sorry , pruut , kui sa seda vaatad . aga jah , ma andsin endast parima . aga nüüd ma peaks hakkama iseennast sättima , et ma selles voogis natukenegi normaalsem välja näeks , kuigi ma tegelikult üldse ei viitsi , aga nagu . ma peaks täna veel ühe nagu lisavideo võib-olla filmima ja ma peaks midagi üles panna , mis ei ole vlog , ma ei kujuta ette , mis see võiks olla . midagi peab välja mõtlema . ja siis mul on tegelikult veel vaja ära monteerida Eesti Youtuberid live vlog homseks üles saada . siis mul on vaja ära monteerida , tegelikult ma peaks seda kurat küll , ma peaks veel selle vlogi ka täna ära monteerima . aga ma ei saa korraga ju renderida , aga juba kui ma ühte videot renderin , mul läheb seega mingi 8 tundi , ma panen selle ööseks renderima , nii et ma ei tea , mis saab . nii et jah , mul tuleb täiega töine nädalavahetus . ja nüüd ma räägingi , et miks ma pole upload inud mingi nädal aega . põhjus on siis selline , et ma läksin tööle , mul oli esmaspäeva töövestlus , teisipäeva proovipäev ja nüüd ma vist jäingi sinna tööle ja mul lihtsalt ei ole aega , et ma nagu lähen tööle kella 8:30 . tööpäev lõpeb mingi 5 paiku , ma jõuan koju võib-olla mingi 5:30 ja siis ma lähen tavaliselt trenni mingi 6-7 paiku ja trennist ma jõuan koju mingi kell 8:00-9:00 on ju orienteerivalt ja ma pean juba umbes kell 11 voodis olema , et normaalselt magada saaks , aga ma pole seda ka hakkama saanud . nii et jah , mul lihtsalt pole aega ei videoid filmida ega monteerida . et vlogimisest rääkimata , ma saaks oma päeva vlogida , ma lihtsalt , ma ei hakka ju tööl vlogima ja mul ei ole mõtet õhtul seda 2 tundi vlogida , kui ma lihtsalt nagu olen , et selline teema on see , et ma pean mõtlema uue süsteemi välja , et ma vist pean iga nädalavahetus nüüd ühe vlogi tegema , pluss ma peaks siis , ma tahaks vähemalt 2 videot nädalas ikkagi üles saada , aga kui ei saa , siis ühe , nagu üks oleks ikkagi eesmärk . Sest nagu teie läksite kooli , onju , mina läksin tööle , no lihtsalt ei ole vaba aega , aga ma loodan , et sellest pole midagi hullu , et me saame midagi välja mõelda ja kord 2 nädalas videoid saada on tegelikult ikkagi suht normaalne , nii et ma üritan sellega hakkama saada , aga davai , ma teen siis meigi ära ja pärast ma juba räägin teiega koos . ma tegin nüüd endale meigi ära , ma ei mõtelnud , et ma teen nagu nii full meiki , ma mõtlesin , ma lihtsalt panen ripsmed ja heal juhul teen laineri . aga ma katsetasin lõpuks kõiki , mitte kõiki , aga ma katsetasin lõpuks mõndasid niksi asju , mis mulle saadeti ja ma tahaks teiega kiita seda paletti , see on see Contour Intuitive , mis iganes mingi palett ja siin on selline highlighter siin üleval ja see on nii ilus rose gold värv , ma ei tea , kas te näete niikuinii , mul selle kaameraga pole väga hästi näha , aga see on nii ilus highlighter , lihtsalt see on nagu kuldne ja samas ta on nagu roosakas . et noh , mis ongi rose gold , täiega ilus . ma tegin huuleka vist natuke liiga suured või noh , mitte liiga
või noh, mul võikski sellist tuuled olla, aga ma mõtlen lihtsalt lineriga tegin, et vist veits liiga suureks, mul on see väga fake välja, ei, ma ei tea. Aga nüüd on kell saanud juba, isegi kell saanud juba 3, kuhu aeg läheb juba, ma lähen siin vaatan mingit TV3, siin käis järjest mingi kuur ja mingi see maljuka ussaade ja kõik asjad, mul on nagu, ma ei ole nädala sees üldse saanud telekat vaadata. Õhtuti. Ja siis nüüd ma järjest vaatan ikka kõik järgi, aga hetkel ma lähen Oliveri koju, ehk mu elukaaslase siis vanemate juurde ja siis me sööme seal, ta teeb ema mingit seenekastet. Me hommikulis Kertuga rääkisime või noh, Kertu ütles mulle, et ta tahaks täiega seenele minna ja mul on nagu sama, ma tahan ka seenele minna, pole kunagi niimoodi nagu niisime seenel käinud. Ma kunagi läksin vanematega kaasa, kui me mingi Soomes olime vist ja seal me käisime seenele, aga muidu ma vist... Aidikalt võibolla ma olen ükskord veel Eestis käinud seenel, aga muidu ma ei ole nagu väga seenel käi olnud. Aga kus saab üldse, kas saab üldse kukke seeni veel? Sest teisi seeni ma väga ei söö. Ja tegelikult tahaks minna peiluga kuskil jalutama ja seenel. See oleks suht chill, ma ei tea. Võibolla võitsime ikkagi nagu tahaks minna. Nii tea, ma lähen nüüd, käin söön ära, mul on kõht täiega tühi. Ma olen täna ainult mingi saiakesi ja šokolaadi, see on täiesti kohutav, mu söömine on suht pekki läinud sellega, et ma olen tööle läinud ja kõige noh, täna pole isegi tööpäev, nii et seda ei saa selle peale süüdistada. Mul on lihtsalt söömine pekki aidi. Ja trenni ma ka jõudnud täna, aga noh, pole hullu, homme lähen ja eile õhtun nii kui nii käisin. Oliver leidis endale täiustliku jope. Mul ma leidsin sulle T-särgi ka, mida sa kindlasti tahad. Mis ütleb? Oh, siin on nii palju Bieberi merch, lihtsalt meil on praegu H&M-is. Veel üks. Kas keegi meestest ostab reaalselt nagu Bieberi merchi või? Bieber. Same. Võiks olla Team Britney siis ma ostab. Ma vlogin, et siin ei ole mitte kedagi. Ma olen praegu H&M-is. Ma siin kas sa saan mulle küünlaid avada? Ma tahaks küünlaid nuusutada, palun. Kesting. Sandalwood. Mida see tähendab? Sandaalipuu. Sandaalipuu. Lõhnab veits nagu mees ja midagi rüvedat. Ei kaks lõhnangi või? See on puuvill või? Kas puuvill on lõhk või? See on päris hea. Vanilja või? Ta on nagu värske selline. Ma nagu sööks seda. Mulle meeldi otsisid asjad, mis lõhnavad, et ma saaksid nagu süüa. No see, et... Aga riiet osa pealt või pole mitte midagi. Me käisime H&M-is ja veel mingi paaris poes ja siis pole mitte midagi. Tõega ma saa olukord. Ma tänan, et ma saan päeva lõpus minna mitte soppama. Ma tõetsin kabiinis, ma reservid, siis leidsin paaris, mille tahaks, aga nagu... See on kõige väiksem suurus ja see lihtsalt nagu kont mu selle asja. Ma võtsin nüüd sellise bluusi. Ma tead, on all mingi kumm. Nüüd ma ei tea, kas ta hoiab hästi. Ja need parukad on nagu... Aa, nööbid pole kinni. Mida ta on vist okku, kui mulle meediks pigem nüüd, kui varukas on üles keritud. Ja need püksid. Need on hästi imeikult suurus. Mulle tundub, ma olen mingi number pool väikse, kui ma muidu peaks olema. Need on nagu väga ümber mõni alalihased, nagu ta ei ka väljas niimoodi. Ja praegu ongi kõik püksid nagu lühikese lõike, kas ma ei saa aru, kas on tumme lühikesed. Ja kui tihti mul ongi palju püksid lühikese või nad peavadki niimoodi olema. Jõuloo, kell on nüüd 22.59, päris hilja, ma pole teiega päris ammu rääkinud. Aga põhimõtteliselt, mis ma siis tegin, oli, et ma käisin lõunakas veits poodides ringi. Reservet vist oligi viimane poolt, kuhu ma läksin, aga ma paljudes poodides ei käin, ma läksingi H&M-i. Ja siis ma vaatasin sellasse asp, ma ei tea, seal on nagu palju asju, seal on mingi Vero mooda ja veel mingi brändid, vaatasin seal ringi. Ja siis see mul hääl kõlab nii haigelt, siis ma olen ka haige. Aga... Ja käisin seal veel ühes poes ja siis ma käisin reservedis ja need olid nagu kõik poeg, kus ma käisin. Ja reservedist ma ostsin käinud seal ühe bluusi ära ja nägite seda mul ennem seljas. Ja sellega minu nagu shopping piirduski, sellepärast tausel ma siin Tartus pole väga midagi osta. Ja see ma sain tunne, mul hääl iga hetk kaab ära. Ja see on sellepärast, et ma põhimõtteliselt tegelikult ma olen juba pikalt haiga olnud. Ja see oli kõik sellepärast, et ma külmetasin ja ma mäletan, et siis kui need külmad ilmad tulid, siis ma mingi rääkisin kõikidele, kes nagu hädalasid, et mulle ei meeldi külmine, siis ma rääkisin, et jah, et mulle küll meeldib see sügis täiega ja mulle ei ole üldse külm ja mina käin ainult jakiga ja jumala tore aine. Ja siis järgmine päev ma olin haiga. Ja ma pole siia nii terveks saanud. Oh my god. Pead seda videot nii rängat editima, kõik oma köhimised välja saada. Nagu mu hääl lihtsalt praegu ei pea hetke rääkima selle vastust, kell on palju ka. Aga anyway, mul on veel üks jutt. Et ma läksin apteeki, on ju, ma olin pikalt aega haiga olnud ja ma olin nagu gripi teed joonud niimoodi ja siis mul on ka mingi köha asju kodus, on ju. Aga ma mõtlesin, ma tahan nagu reaalselt rohtu, mis mind ausalt terveks teeks, ma lihtsalt enam ei jõua, on ju. Siis ma läksin apteeki ja ütlesin, et enam on köha rohtu, on ju, ja siis ta nagu andis mulle selle, mis on Islandi käokõrv. Ja ma nagu ossin seal ära, ma isegi ei lugenud, mis see on. Ja siis, kui ma praegu, ma ei tea, Islandi käokõrv, see kõlab nagu, see oleks mingi taim, lihtsalt nagu pitsku, ma tahaks mingi taime, ma teeks endale, ma ei tea, piparmündi teed ja nagu ütleks, et see ravib mind, aga ma tulin rohtus, ma saitsin mulle selle. Ja see on absoluutselt täitnud. Anyway, näete, kui suur see pudel on, ma ostsin selle vist teisipäeva õhtul
ja see natuke hästi natuke on sees, kui ma pole seda täna joonud. Teate, ma joongi ära. Oodake. See maitseb päris hästi, aga parem oleks, et see mind nagu aitab ka. Et jah, ma ostsin selle teisipäeva õhtul. See tuleb sellise nagu väikse lusikaga, millel on mõõtmed peal. Ja mina olen täiskasvanud inimene. Ehk ma pean iga päev võtma kuni 4 korda päevas 3 selle lusika täita, on ju, millega see tuleb. Ja siis kui ma olen nagu hommikuti kiire või ma lihtsalt õhtul ei viitsi, on ju, siis Oliver ütles, et sa ei pea selle lusikaga võtma, et lihtsalt nagu joo vaata. Ja siis mõtlesin ka nagu lebost, et ma olen seda mitu korda võtnud, ma umbes tean, kui palju ma peaks võtma, on ju. Ja siis ma nagu jõin seda paar päeva ja siis 2 päeva hiljem see pudel sai tühjaks. Ja ma ei usu, et see nii ruttu pidi, või võibolla see 3 päeva hiljem, aga ma ei usu, et see pudel oleks pidanud nii ruttu tühjaks saama. Ma vist nagu üle kasutasin seda veits. Aga isegi siis, nagu selles pond üldse kasu, nagu üldse jääb kasu. Nii et see on nagu väike life update, väike shoppamise update. Võit sätis oma jokerit, aga mu jokerist rääkides, see joker on eisosest. Siis need kõrvarõngad, need, mis mul siin kõige all on, need väiksed kuldsed südamed, need on eisosest. Kõik noh, nad on Kate Baker, aga nagu eisos müüb meid. Ja siis mul on jalas mustad leggingsid ja need on ka eisosest. Nii et mina olen nagu eisose väga-väga tihe klient. Sellepärast, et nagu te tänasest vlogist nägite, Tartu poodide valik sakib suht palju, sorry, aga nagu siit väga ei ole nagu poodi, mis mulle meeldiks. Ma käin käinud paaris poes ja seal ka väga tihti minu mõnest kaupe ei vahetu, nii et ma olen päris tihti pidanud pöörduma eisose poole, kus on nagu hullult lai valik erinevaid brände. Mu lemmik on Adi, okei, mul praegu pole Adi asja seljas, aga kõik mu Adi asjad on alati sealt tellitud väljardud paar asja, mis ma olen siit sportandist saanud. Aga jah, enamasti mu Adi asjad ja nagu väga-väga paljud mu riietest on just eisosest tellitud. Ja siis natuke aga tagasi võttis minu kohendus selline veebileht nagu Bonusway. Ja põhimõtteliselt, mis Bonusway on, on see, et sa lähed nagu... Teed endale Bonusway'sse kasuta, see on täiesti tasuta, saada ka Facebookiga sisse logida, mina valisin selle variandi, sest minu mõelest see on kergem, sa ei pea hakkama mingi eraldi mingi passe asju mõtlema, nii, et näiselt logisin Facebookiga sisse, siis sa oled nagu seal juba kasutaja ja siis Bonusway kodulehe peal on erinevad netipoed, mida sa saad siis läbi Bonusway külastada ja kui sa neid siis läbi Bonusway külastad, siis sa saad iga ostu pealt endale natuke raha tagasi. Nii et sa nagu shoppad, aga samal ajal nagu sa teenid ka raha endale boonus või kontole. Ja see ei ole nagu mingi 1 sent, vaid minu mõelest see on, ma täpselt, see on nagu täiesti ole, mida sa ostad, aga nagu see on päris normaalne hulk raha, eriti kui sa nagu pidevat netis ostad, eriti nagu mina vaata, ma käin kogu aeg eisuses ostmas. Ja kui sa saab 10 euri täis, siis sa saad selle raha enda PayPali või siis pangakontole minu mõelest ülekanda ja... See on nagu põhimõtteliselt raha teenid selle eest, et sa netis shoppad versus see, et sa lähed poodidesse päriselt shoppama, kus pole nii kui üldse head valikud. Ja siis nagu võtsin nagu ühendus, küsisid, kas ma nagu oleks huvitatud sellest rääkima. Ja siis ma algus nagu mõtlesin, et noh, oleneb vaata, et mis brändid neil on ja ma läksin enda kodulehele ja esimene asja, mida ma näen, ei saa, siis ma olen nagu, ma nii kui nii shoppan seal, nii et okei, ta vajas, et nagu isegi kui ma ei teeks seda videot, ma ikkagi, ma arvan, kasutaks seda lehte sellepärast, et see on lihtsalt nagu mõistlik minu mõelest. Kui ma nii kui nii eisoses shoppan, siis miks ma juba raha ei säästa või nagu miks ma, kui ma saan nagu selle pealt raha teenida, siis miks ma seda ei teen ja sealt aru. Ja nüüd ma põhimõtteliselt näitan, kuidas boonus võid kasutada ja ma näitan ka, mida ma eisosest ostan, sellepärast, et minult on täiega palju küsitud, et kuidas ma eisoses täpselt asju tellin ja nii edasi, et... Võin eisose kohta ka mingi küsimustele vastata, mida, kui teil jääb mingi küsimused boonus või eisose kohta, te võite kõik need kommentaarides alla, et ja mida ma kindlasti tahaks öelda, ja kuna ma teen boonus või ka koostööd, siis sa tantsid mulle ka minu enda landing page'i, läbi mille, kui sina liitud, saad sa juba enda kontole 3 euri, mis tähendab, et sa pead ainult 7 euri väärtuses veel raha koguma, et nagu shoppama netis ja nagu nii kaua raha koguma, kui sa tõvain 7 euri ja siis sul on juba 10 euri koos, kui sa läbi minu liitud, sa saad juba 3 euri, on ju. Ja siis ongi niimoodi, et sul on 10 euri koos ja saad juba selle raha enda kontole panna. Nii et minu boonusway link on siis www.boonusway.de/teananoop. Ma jätan kindlasti ka linki video descriptionisse, ehk videoinfo sinna kastis on kõige üleval. Et lihtsalt vajuta sinna peale, siis läbi selle saab nagu panna liitu nüüd. Ja tegelikult ma näitangi teile. Et põhimõtteliselt lähedki siis www.boonusway.ee/teananoop. Ja siin tuleb minu pilt, ma ise saatsin selle neile. Mul oli ühe fotograafiga pildistamine, ma küsisin, kas ma võin saata nüüd pöttes, jah. Ja nad valisin, ma teaksin, et selle pildi valivad sellepärast, et see oli kõige selline nagu kaugemalt tehtud pilt. Ja siis siin ütleb, et boonus veel lihtne viis internetis ostades raha säästa. Tere tulemast, liitu nüüd. Siis sa vajutakki selle punase liitu nüüd nuppu peale.
ja siis ta nagu ütleb, liitu nüüd, logi sisse Facebookiga või e-posti aadress. Mina valiksid ta logi sisse Facebookiga, sest et mina, ma ei tea, minu mõelest on lihtsalt niimoodi mugavam. Mulle ei meeldi eriti teha endale nagu erinevaid kasutajaid sellepärast. Mulle alati jäävad passid ja värgi meelest ja see pole üldse safe, kui sul on igal pool sama pass, on ju. Need lihtsalt pane liitu Facebookiga, minu mõelest on see mugavam. Aa, mis ma ise panin tähele? Et kui ma hakkasin siin boonusulise ringi vaatama, ma läksin Eissuse lehele, siis ma panin tähele, et kui sul on adblock peal, mis mul oli peal, siis ta andis mingi errori ette, et võibolla sul mingi, ma ei tea, et ta nagu segab võibolla vist boonus või tööd või midagi sellist, et kui te läbi boonusu ostate, siis võtke adblock maha, see on nagu minu tip lihtsalt teile. Aga minul on kasutaja olema, panen lihtsalt logi sisse Facebookiga. Ja siis ta viibki mind kohe siia boonusvei pealehele, siin on nagu poed, siin üleval on kodu, see on minu lemmik poed, siin all on mul vist teises pandud, jah. See on väga teistes netipoodides ja shoppa, kuigi tegelikult eBay ja värgid, ma võiks saab küll asju teelida, tegelikult mul oleks vaja igast värki teelida ja võibolla nüüd ma hakkan. Aga jah, et see on kodu on ju, siin näitab su sõbrad, boonused, blablabla. Poed, mis siis sorteerib kõik kategooria järgi ära, nagu mingi mood, tervis, ilu, mis iganes on ju, ja siis pakkumised, ja brändid. Mul on brändid järgi ka vaadnudeks, siin on Adidas kohe ja mina olen nagu hulle Adidas fänn, kui mul on praegu näiksin. Ja siis näitab ära, mis poodides võiteks saada Adidas ostet, see on näiteks ASOS ja nii edasi. Hetkel nagu näha on, siis siin on enamasti mingid välismaised poed nagu ASOS, eBay, sellised asjad, kui kaukaks on neli, noh, paar eestikased asja või Eesti poodi on ka juba olemas. Aga mulle öelda, et see kindlasti tuleb neid poode juurde ja kindlasti tuleb see ka Eesti neti poode juurde, mis on nagu hullult teast, et ma suht tihti teilin näiteks MyLookist meigi asju ja nii edasi. Vaatame, kas siin on MyLook. Paneme sisse MyLook, siis saab niimoodi vist otsida. Poodi leitud MyLook ei ole, nii mul boonusõiguse seda vaatanud, arvatavasti vaatavad, on ju. Üritage MyLooks ja mulle öeldi, et nende boonustega on selline asja, et kui sa just oled poes ära shoppanud, siis võibolla need boonused ei ole kohe su kontole laekunud, et sellega võis siis minna kuni 5 päeva, aga need kindlasti tulevad sinna, et ärge muretsega, et ärge ära ehmatage, kui te käite poes, siis veel boonused pole tulnud, tšekkige 5 päeva pärast ja boonus või lubab, et siis on teil juba boonused peal ära. Aga ma arvan, et lähmegi vaatame. Lähmegi vaatame näiteks ASOS-es ja siis ma räägin ka nagu, kuidas ma ASOS-es shoppan. ASOS-ere jää niimoodi, et lihtsalt paneb poed ja siis ta kohe automaatselt paneb kõige populaarsem ja siis siin on kohe ASOS, aga siin hetkel näitab, et 10 poodi, ma panen näita kuni 100. Nagu te näete, siin on päris palju. Hotlips.ee, siin on jää Eesti pood juba, aga mina Hotlipsi täna ei lähe. Ega ka homme, ega ka eile, ega ka üle homme. Mina lähen ASOS-esse. Ja kuidas ma ASOS-esse siis lähen on see, et siin on selline väike koht, kus on pealkirjas poodi ja siis ma vajutan siia peale. Ja nüüd ma olen suunatud ASOS-e lähele ja siis tuleb ette selline tekst ka, et võid koguda boonused kuni 6% ja nüüd sa tead, et sa oled läbi boonus või ühendatud. Ma arvuti, et kas häält tegema, ma arvuti, et kummaks, ta on mul süles, mul on hästi arvuti, ei ole. Ja mida mulle meeldib teha, nagu ma olen öelnud, et Adidas on mu lemmik, kohe näed. Ja mu viimane otsing on olnud siin Adidas. Ma võtan Adidase peale. Siis tegema tahaks vaata, kas Adidasel on midagi uut. Ja tavaliselt ma alati panen, et naised, mind meest asjad väga ei huvita. Ja sort by... Olene, mis Adidase puhul ma tavaliselt panen low to high, sellepärast, et kui kallimad asjad on tavaliselt sellised tossud ja niimoodi. Ja neid ma ei ole väga isusest ostnud. See must särk on mul olemas. See must särk on mul ka olemas. Nagu ma täiega ostan lihtsalt teisusest adi asju. Ja nagu kogu aeg kontrollin, kas siis tuleb uusi adi asju, sest mulle hullud meeldivad adi, kas särgid, mulle nagu hullus. Mis see on? See kui midagi meeldib, siis ma tavaliselt panen New Tab. Ja siis lõpuks ma lisan kõik. Oh my god, see on so cute. See on see sama, mis mu must on ainult roosa versioon. Aga jah, et põhimõtteliselt, kui mulle see meeldib, siis panen add to bag. Ja shop on täpselt samamoodi nagu muidu ja siis sul automaatselt juba lähevad punktid siis sinu boonus või konto ole. Ja võib-olla ma küsinud seda, et kuidas ma ISOS-es maksan. Mina maksan PayPaliga, mul on PayPali konto. Minu mõelest see on kõige mugavam viis. Ma ei tea, mis on teised viisid. Ah, tegelikult siin all näitab mingi MasterCard,
Visa, no sa saad nagu oma pangakaardiga ka maksta lihtsalt selle nagu normaalse ülekande teha. Aga mulle meeldib PayPaliga, sest minu meelest see on kõige mugavam. Ja boonus veel ka on võimalus, et nad maksavad sulle PayPali peale või sinu pangakonto peale. Aga jah, see on põhjus, kuidas ma shoppan ja nüüd ma täna, ma arvan, et õhtudan selle väikse shoppingu ära. Ma kindlasti teen teile ka hooli, et mis ma ostsin oma tulevases videos. Eestuses tulevad hästi ruttu asjad kohale mingi alla nädalaga, minu meelest mingi 5 päevaga. Täna on laupäeva õhtu, nii et kui ma täna tellin, ma arvan, et ma loodan, et mul on reedeks asjad käes, siis võibolla ma saangi juba järgmine nädal teile selle hooli filmida. Aga ma olen tarvita ära, et see video ära lõpetada ja ma arvan, et täna õhtumiselt shoppan veits edasi. Mul oleks tegelikult vaja, okei, ma vaatan veits sadi asju ka, aga muidu mul on tegelikult vaja ikkagi talveks, sügiseks mingi asju. Võibolla ma osa ostan mingi mantli või midagi, ma ei tea. Sest meil poodides on nii halvad valikud ja istuses on nagu täiega palju asju. Ma enne peili tahab siit tutjuda ja siis ma kiusan seda. Ja ma uuesti ütlen igaks juhuks, et kui sa tahad boonusvõiga liituda, siis selleks on link all video descriptionis. Ja kui sa tahad niisama selle ise sisse taipida, siis see on www.boonusvõi.ee/teananop ja seal sa saad liituda ja liitumise eest saad sa siis 3 € enda boonusvõi kontole ja kui sul saab nagu 10 € kokku, siis sa saad selle raha välja võtta ja nagu päriselt seda raha kasutada juba oma PayPali või oma päris pangakonto peal. Peilu, sa olid nii olmus, ära mine ära! Peilu, kas me küsime vlogi küsimusega? Ma arvan, meie vlogi küsimus on, et mis on sinu lemmik netipood. Ma kunagi küsisin, mis on teie lemmik riidepood, aga minu küsimus on teie lemmik netipood. Minu lemmik netipood on kindlasti ISOs. Ma olen sellest nii palju juba varem rääkinud. See oleks nagu mingi ISOs promovideo, aga see ei ole. See on boonus või promovideo. Nii ma küsingi, et mis on teie lemmik netipood. Ja kindlasti ütle mulle all kommentaarides siis. Ja ma loen kõikide kommentaare ja likein kõikide kommentaare. Okei, ma panen peilu maha ära. Aga ma lähen, ma loodan, et teile veidis tänane video. See oli veits... Ma ei tea, ma ei teinud väga palju, ma ei vlooginud väga palju, ma ei loogin nagu suurt osa oma päevast, aga ma nagu, ma pole nagu midagi vloogida, ma ei tea. Ja kui teil on mingeid nagu soovitusi, nagu mis videot te tahate näha, sellepärast, et ma pean hakkama filmima mitte ainult vloogega, vaid ka tavalisi videot, sellepärast nende filmine ilmselgelt ei võta tervet päeva aega, nii ma lihtsalt saan nagu rohkem videoid ülesse panna. Nii kui teil on nagu mingid videosoovitus, mida tahate, ma teeksin, ma ei tea, mingi make videoid või mingeid tag'e, mingeid challenge'id, eriti neid, mida ma saan nagu üksinda filmides, mul nagu väga sõpru pole, keda videosse panna, siis please öelge ka seda mulle all kommentaarides. Aga jah, aitäh vaatamast ja ma hakkan nüüd minema, et kui teile meeldis see video, siis palun pange thumbs up, sest kui te panes peilu on väga kord, ta läks juba laual, hetkel ei ole selle video mitte ühtegi thumbs upi, nii et nagu palun pange, ta on väga kord, ta on hetkel laual. Oh my god. Ja kindlasti subscribe sellele kanalile, kui sa oled seda veel teinud, nii kui sa tahad subscribe ka mu ingliskeelsele kanalile, kui ma peaks ka varsti video postatama, siis selleks on link all video descriptionis. Nii kui sa tahad mind followda ükskõik kus mu sotsiaalmeedias, siis ma olen igal pool teananop, teananop, ja sa võid seda teha Instagramis, stories, Snapchatis või Tumblris. Jop, mu lemmik sotsiaalmeedia on Instagram, Snapchat meeldib ka, aga Twitterit, Tumblrit ma nii palju ei kasuta. Nii et kui sa tahad kuskil followda, see igal pole viitsi, siis tee seda Instagramis ja Snapchatis. Võt. Aga thanks vaatamast, ma lähen nüüd. Ja ma näen teiega juba oma järgmises videos, mis ma loodan, et tuleb vähem kui nädala pärast. Okei, tšau!